Da li se ikada zapitate šta se krije iza zatvorenih vrata drevnih manastira i zašto se reči pojedinih ljudi koji su ceo život proveli u tišini i molitvi saznaju tek onda kada sve počne da puca po šavovima? Živimo u vremenu kada se svet menja brzinom koju jedva možemo da ispratimo, a vesti o ratovima, prirodnim katastrofama i dubokim krizama postale su naša svakodnevnica. Upravo u trenucima opšte nesigurnosti, kada ljudi grozničavo traže odgovore na pitanje šta nas čeka sutra, svedoci smo buđenja nekih starih gotovo zaboravljenih zapisa. Reč je o opomenama koje nisu stizale iz političkih govornica, već iz duboke osame, sa mesta gde se vreme meri vekovima, a ne minutima. Pojedini duhovni krugovi i vernici već duže vreme ukazuju na to da se pred našim očima odvija scenario koji je davno opisan. Kako prenosi pravoslavni portal Pravoslavlje, svedočanstva o ljudima koji su imali dar da vide unapred, često ostanu skrivena od javnosti sve dok događaji ne počnu sami da se krčkaju i izbijaju na površinu. Jedan od tih ljudi, čije se ime danas sve češće pominje sa strahopoštovanjem, jeste atonski starac Vasilios Kavso-Kalivic. Iako je preminuo u Gospodu 2015. godine, njegova učenja i dramatična upozorenja ostala su uglavnom nepoznata široj javnosti sve do skoro, kada su njegovi zapisi počeli da kruže i da izazivaju ozbiljnu pažnju čak i među onima koji su po prirodi skloni skepticizmu. Da bismo uopšte razumeli težinu onoga o čemu je starac Vasilios govorio, moramo najpre sagledati ko je zapravo bio taj čovek i kakav je životni put prošao. Rođen je daleke 1922. godine na Kritu, ali je svoje detinjstvo i mladost proveo u Korintu. Već od malih nogu, dok su se druga deca igrala, njega je obuzimala neka neobjašnjiva, neutaživa želja za duhovnim životom. Njegovi savremenici su zabeležili da je još kao dečak u školi i kod kuće stalno slikao ikone, zbog čega su ga vršnjaci i porodica rano prozvali monahom. Ipak, život ga je vodio preko trnja. Na insistiranje porodice oženio se u 19. godini, dobio 4 dece, a ubrzo je mobilisan i proveo 5 godina u grčko-italijanskom ratu. Radio je teške poslove, najprije kao kočničar, a potom kao stolar u Lutrakiju, boreći se sa siromaštvom i podižući porodicu sa verom koja je, prema rečima onih koji su ga poznavali, bila nepokolebljiva. Tek nakon smrti supruge i nakon što je zbrinuo decu, on ispunjava svoj dečački zavet i odlazi na Svetu goru Atos. Tamo prima veliku shimu, povlači se u potpunu osamu pećine u Kavso-Kaliviji, gde provodi godine u najstrožem postu i molitvi. Kasnije ga je dužnost vodila i van Atosa, gradio je crkve, pomagao narodu, da bi se na kraju upokojio u dubokoj starosti 2015. godine. I tu dolazimo do ključne stvari. Čovek koji je veći deo života proveo u tišini i radu, ostavio iza sebe reči koje danas, prema pisanju portala Pravoslavlje, mnogi analiziraju sa lupom u rukama. Starac Vasilios je, kako se navodi u sabranim materijalima njegove duhovne zaostavštine, neumorno upozoravao svet na nadolazeće katastrofe, tvrdeći da će čovečanstvo uskoro svojim očima svedočiti pojavi nečega što je nazvao istinskim zlom sa zapada. Prema njegovim rečima, svedočimo vremenu u kojem se moć polako, ali sigurno prenosi u ruke onih koji nemaju vere. Posebno je ostalo upečatljivo njegovo enigmatično proročanstvo o Gavranu, koji se pretvara u blagog goluba. Starac je objašnjavao da će se lažni znaci i jeresi širiti posvuda i da će sve to biti zapravo jedna velika, dobro osmišljena obmana. U tom kontekstu on je najoštrije riječi uputio na račun ekumenskog pokreta i same institucije Pape u Vatikanu. Kako se prenosi u njegovim porukama, starac je tvrdio da Papa nastoji
da preuzme dominantnu poziciju u svetu, prikazujući se svima u obliku belog goluba i neprestano se prerušavajući kako bi stekao poverenje miliona ljudi širom planete. Prema dostupnim informacijama iz njegovih knjiga, otac Vasilijos je naglašavao da se iza te maske krije neizmjerno materijalno bogatstvo i bliske veze sa svetovnim vođama koji kroje sudbinu čovečanstva. Ali ovdje priča nestaje, već se nadovezuje na još starija predskazanja. Starac Vasilijos se u svojim izlaganjima direktno pozivao na reči čuvenog Kozme Etolskog, koji je vekovima ranije najavio da će doći vreme kada će neprijatelji uzeti čak i pepeo sa ognjišta, ali da narod ne sme izdati svoju veru. Kozma Etolski je također upozorio na dolazak lažnog proroka kojem ne treba verovati, a starac Vasilijos je te reči preneo svojim savremenicima kao posljednju opomenu, tražeći od njih da šire ovu vest kako niko ne bi podlegao iskušenjima. Prema njegovom mišljenju, jedini spas za čoveka leži u uskom, skromnom putu koji nije bogat novcem, već duhovnom milošću. Nastavljamo dalje, jer upravo ovdje nastaje najkonkretniji deo ove analize. Starac je još 2011. godine, dakle godinama pre nego što se to zaista dogodilo, precizno ukazao na održavanje Kritskog sabora. Kako se navodi u izveštajima pravoslavnih hroničara, on je prorekao da će se taj sabor održati tačno 2016. godine, 42 dana nakon Vaskrsa, što se na kraju i obistinilo kada je sabor počeo 19. juna te godine. Starac je taj događaj opisao kao početak velikog iskušenja za crkvu, tvrdeći da su pojedini episkopi tamo otišli sa lošim namerama koje će doneti veliku pometnju i skretanje sa izvornog puta pravoslavlja. Upozoravao je da će se pojaviti težnje ka stvaranju neke nove, modifikovane religije koja je strana predanju i da će duhovno slepilo natjerati ljude da prihvate popustljivost umjesto istinskog pokajanja. Kako se događaji dalje prepliću u ovom velikom lancu, portal Pravoslavlje prenosi svjedočanstvo o pismu koje je starac Vasilijos primio od drugog poznatog duhovnika, starca Evzebija iz Katunakije, preko njegovog učenika monaha Jovana. U toj poruci se otvoreno govori o tome da svet ulazi u fazu ozbiljnih nemira. Prema tim navodima, predviđeni su ratovi u susjednim zemljama, unutrašnji sukobi i svesno potkopavanje tradicionalnih vrednosti. Poruka sadrži jedno krajnje neobično upozorenje. Tvrdi se da će oni koji su uklonili krst iz svojih domova i javnih ustanova u trenucima krize vidjeti znak krsta na nebu i da će drhtati od straha, ali da će tada biti kasno. Zato je starac savjetovao ljude da drže do svojih svetinja i da uvek u sebe imaju skromni drveni krst. Međutim, ono što danas najviše uznemiruje ljude jesu delovi koji se odnose na geopolitičke potrese i prirodne katastrofe. Prema informacijama koje se pominju u zbirkama njegovih pouka iz 2018. i 2019. godine, starac Vasilijos je još 2010. godine najavio da svet neće biti potresen samo ratnim sukobima, već i nezapamćenim prirodnim silama. Pominjao je strašne oluje, razorne zemljotrese koji će pogoditi Tursku, kao i opštu mržnju koja će natjerati državu protiv države, izazivajući unutrašnje nemire i prolivanje nevine krvi. Kako se navodi u ovim zapisima, starac je govorio o dolasku takozvanog novog svjetskog poretka pod kojim će cene osnovnih životnih namirnica poput hleba i ulja naglo skočiti, što će izazvati veliku krizu i naricanje među narodom koji neće znati šta da radi. Ipak, cela ova dramatična hronika ne završava se potpunim mrakom. Iako je predvideo teške dane, promjene vladara, pa čak i dolazak onih koji će otvoreno raditi protiv tradicije, starac Vasilijos je ostavio poruku da sve ove nevolje imaju rok trajanja. Prema njegovim rečima, kada patnja dostigne vrhunac,
doći će do preokreta koji će očistiti društvo od laži i obmana. Savjetovao je narodu da se ne opterećuje traženjem tačnih datuma i godina, već da se fokusira na 3 jednostavne stvari: ljubav koja rađa veru, poniznost i iskreno preispitivanje sopstvenih postupaka. U tom svetlu, dok mediji svakodnevno izveštavaju o novim žarištima i ekonomskim pritiscima, svjedočanstva poput ovog ostaju kao neka vrsta otvorenog dokumenta za razmišljanje. Narodni spisi i opomeni iz prošlosti uvijek nas iznova teraju da se zapitamo gdje se zapravo nalazi granica između slučajnosti i dubljeg smisla u svemu što proživljavamo. A kada se dublje zagledamo u reči koje su ostali iza starca Vasiliosa, ali i drugih duhovnika koji su decenijama živjeli van dometa modernih tehnologija i televizijskih ekrana, nameće se jedno ključno pitanje: kako je moguće da su ti ljudi u apsolutnoj tišini svojih kelija opisivali procese koji danas kroje naslovne strane svjetskih medija? Prema pisanju portala Pravoslavlje, svjedoci smo vremena u kojem se duhovna upozorenja više ne mogu posmatrati odvojeno od surove realnosti, jer se geopolitički potresi i unutrašnje krize u društvu odvijaju tačno onako kako je to u svojim poukama navodio starac sa Atosa. I tu dolazimo do onog dela priče koji se direktno dotiče naših prostora, Balkana, ali šire konteksta pravoslavnog sveta. Starac Vasilijos je prema dostupnim informacijama iz njegove zaostavštine često naglašavao da iskušenja neće zaobići nikoga, a naročito ne narode koji su kroz istoriju ostali verni tradiciji i starom kalendaru. U tim zapisima se pominje da će pritisci na crkvu i narod bivati sve suptilniji, ali i sve agresivniji. Kako prenosi pomenuti sajt, starac je otvoreno govorio da će se pred očima javnosti odigravati ekumenske službe i zajednički obredi u velikim centrima poput Atine i Soluna, a da će sveštenstvo koje bude pružalo otpor takvoj vrsti ujedinjenja pod okriljem Zapada trpeti ozbiljne ekonomske i socijalne sankcije. Prema njegovim rečima, sistem će pokušati da udari tamo gdje je čovjek najranjiviji, na njegovu egzistenciju. Ali ovdje priča dobija još dinamični obrt. Slušajte ovo. U porukama se navodi da će se u kriznim vremenima na čelu država pojavljivati vladari koji se javno deklarišu kao nepravoslavni. Prema informacijama koje se pominju u zbirkama njegovih pouka Agathos Logos, taj period će karakterisati opšta pometnja među običnim svetom. Ljudi će, kako se navodi u izvještajima, doslovno plakati i lutati, ne znajući kome da veruju i na koga da se oslone, jer će se institucije koje su nekada bile stubovi društva naći pod kontrolom onih koji, prema starčevim rečima, služe mamonu i materijalnom bogatstvu. Pazi sad kako se u ovu priču prirodno uklapa i širi kontekst koji često nalazimo na portalima koji se bave duhovnim temama. Prema pisanju pomenutog portala Pravoslavlje, svjedočanstva o uplakanim ikonama i čudotvornim znakovima koji se pojavljuju širom sveta nisu tek puka novinska senzacija, već ozbiljna opomena za čovečanstvo. U tekstu se postavlja pitanje zašto svijet ćuti pred takvim pojavama i zašto se o tome ne govori u zvaničnim mainstream medijima. Odgovor se krije u poukama starca i je jednostavan. Sistemu ne odgovara da se narod budi i da traži duhovni oslonac, jer uplašenim i dezorijentisanim narodom je mnogo lakše upravljati, a sa druge strane, otac Vasilios je ostavio jasne smjernice kako da se prepozna trenutak kada se laž predstavlja kao istina. On je govorio o takozvanim duhovno bolesnim ljudima koji će se okupljati oko lažnih pastira. Ti lažni duhovnici, kako se navodi u izvještajima, propovedat će veru bez truda, bez posta i bez potrebe za preispitivanjem sopstvenih greha, uveravajući mase da je sve dozvoljeno i da će svi, bez obzira na svoja dela, na kraju biti spašeni. Prema dostupnim informacijama, starac je takvo učenje nazvao najopasnijom jeresi, jer ono uspavljuje ljudsku savjest i priprema teren za potpuni gubitak duhovnog identiteta.
Međutim, ono što privlači najveću pažnju jeste njegova tvrdnja da će sve te strukture koje danas izgledaju moćno, nedodirljivo i bogato pasti preko noći. Kako se prenosi u njegovim porukama, kada se ljudima učini da nema izlaza i da je sve izgubljeno, svjedočanstvo pravde će se manifestovati kroz događaje koje niko ne može da kontroliše, kroz prirodne zakone i istorijske preokrete koje vodi viša sila. Države koje danas uzburkavaju ceo svet i kroje geopolitičke mape, prema rečima Sarca, suočit će se sa sopstvenim unutrašnjim raspadom i platit će cenu za svu nanetu nepravdu. Zato ova velika analiza ostaje otvorena, baš kao i vrijeme u kojem živimo, dok posmatramo kako cene osnovnih namirnica skaču, kako se granice menjaju i kako se tradicionalne vrijednosti polako potiskuju na margine. Riječi starih duhovnika prestaju da budu samo slovo na papiru i postaju ogledalo stvarnosti. Kako vi gledate na ova upozorenja o lažnim učenjima i popustljivosti koja se danas sve češće promoviše u modernom društvu? Da li smatrate da ekonomske krize i politički pritisci o kojima svjedočimo imaju dublju pozadinu ili je riječ o prirodnim ciklusima kroz koje čovečanstvo prolazi? Napišite svoje mišljenje u komentarima i podelite kako vi vidite rasplet ovih događaja.